fool, these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. On pekala ke sokar umadi ya ke kerteng jong ke India. On ai kerteng no ya ke India da ke Bharat. Kene ke jeng pekala kerteng jong umadi ya ke ri India sya ke Bharat. Kedai na ke dau ba uteng ya Rahul Gandhi. Duduk ba Rahul Gandhi ulo form ya ke we grup ke ba kerteng India panilek persya ya ke India. Nado ba Rahul Gandhi ulo form ya kene kerteng India modi umi athia yo diam chu par kibriu ke BJP kimi athia yo diam chu mentah kibriu jong ke BJP ha umadi ke kerteng India kalong ke basnyu par ki isi ya kerteng India dok ketakta dok pa amla syu ban kata dok ba lepoi uput ban bekela kerteng no ya ke India sya ke Bharat kandidat jong ka kongres hawan kere uang balai modi uteng hadukan ne kan nemo ya ka India hadok bala poi uput lo kala kerteng no dari India saka Bharat wang ni dai kinong India ni bam na kerteng ber ring sen pada kemo min le ayu pad ya kene jing le ke jong ni tu min berkelas ya kene ngajuk por wang ru om le le dang isi yang ni dang isi ya kerteng India ke bang bu om le le dang isi ya ke jing sencha kadar ke jong Handoi wat isi ken ya kari India, wat isi ken ya kerteng jong kari India, wat isi ken ya kinong India. Haga buku tu on, tunang ring mesin, lagi kemud tunang bam, kerten, kumba, ni kinong India मिले. वैसे मोदी जी हम लोग ना इंडिया वाले नाक से सांस लेते हैं मुंह से खाना खाते हैं अब आप क्या करोगे बदल दोगे ये भी हंस रहा है पूरा देश आप हमसे नफरत कीजिए कोई दिक्कत नहीं हमारे नेतृत्व से नफरत करते हैं कोई दिक्कत नहीं हमारी विचारधारा से नफरत करते हैं हमें कोई दिक्कत नहीं इंडिया से नफरत मत कीजिए Arvind Kejriwal pat uong cubo ya kene kerteng India ke bang ibu ladala syai ke senging ke lapat ya ka syaka Bharat hatu modi kala kerteng no ya ke Bharat unbu no ya ke Bharat da ke BJP Cucu Arvind Kejriwal uang ru bakari India kamdai kari jong kawai ke parti kamdai kari India de kari jong kicispa arpe kulurmut kinong song sinong इसे एक पार्टी का देश थोड़ी है कल मान लीजिए इस इंडिया अलायंस ने अपना नाम बदल के भारत रख लिया तो फिर भारत भी बदल देंगे फिर क्या भारत का नाम बीजेपी रखेंगे या भारत का नाम फिर क्या रखेंगे मान लो इंडिया अलायंस ने कल एक मीटिंग करके अपना नाम इंडिया से बदल के भारत रख लिया तो क्या ये फिर भारत का नाम भारत बदल देंगे ये क्या मजाक है देश है भाई देश इतने हजारों साल पुराना भारत देश है इतनी बड़ी पुरानी संस्कृति है इतना पुराना हमारा देश है उसका नाम इसलिए केवल बदल के रखा जा रहा है क्योंकि इंडिया अलायंस बन गया और बीजेपी को ये लग रहा है कि थोड़े बहुत 4 वोट इनके कम हो जाएंगे इंडिया अलायंस बनने से तो वोट कम हो जाएंगे इसलिए भारत का नाम बदल दो Mari de ubain ubreu baju idhaya kata kerteng India. Remta panado bami kawai ke parti. Kawai lek persayu ba kerteng India. Boleh isi pada ke India uang ba ke India. Kadai kerteng ba ada ke Padang. Kadai kerteng ke Batin Si. से मुक्ति के लिए वोट फॉर इंडिया महंगाई से मुक्ति के लिए वोट फॉर इंडिया कुशासन से मुक्ति के लिए वोट फॉर इंडिया Kumlo karai ke jompi ki ba. Itu kene ke jingle yang mudi kalong ke babane ke basnyu. Sengai dai ne ke sengai dai. Ai hala ke jong karai ke jompi.